Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 11 October 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC, president wa anthu osauka oyamba kuno ku Malawi, amene sindimagawa masuwiti, ndimangoyima pa chilungamo ndipo sindimayang'ana kuti uyu ndi ndani. Ine sine wachipani, ine sine watchalichi, ine sindimayimirira mtundu, ndimayimirira Amalawi. Ndipo pamene ndaona kuti apa pali cholakwika, sindimaopa, ndimangonena. Ndipo sindimapanga kuti ati ndacheza ndi uyu zulo kapena winache wandigayira ndalama zulo, ndiye ndisamulankhule atapanga zinthu zopusa. Ine sindimalola, iyayi. Ndipo ndikudziwa kunena kuti audio yanga ya lero, anthu ambiri, makamaka achipani cha DPP, mudana nayo kwambiri, makamaka inu amene simmafuna kuzuzulidwa, amene mmangofuna muziyimbiridwa m'manja zina zilizonse ndikumayamikiridwa. Amenewo, anthu amenewo adana nayo audio imeneyi, koma ine ndinena chilungamo. Mkatikati mwa nkhani zikuluzikulu zimene nditi ndizilankhule lero, za ku NEEF komanso ku ESCOM ndi nkhani zina zimene maziphunzitsi akukumana nazo, mavuto osiyanasiyana. Koma tisanafike ku nkhani zimenezi, ndinangofuna ndizuzule, kuzuzula kwa mtuwa galu, kuzuzula mosayang'ana nkhope, zimene zachitika ku MBC zulo, pamene anyamata amene akuganizidwa kuti ndi a DPP anapita ndikukamutulusa director wa ku MBC mu ofesi mwache momuopseza ndikumuwuza kuti apite pa TV akapepese pa zimene wakhala akumulankhula Professor Peter Wamuthalika. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, poganizira kunena kuti mbuyomu, tikabwerera masiku apitawa, tiona kunena kuti boma la MCP lidatuluka mboma chifukwa cha nkhalidwe wangati umenewu, khalidwe wa anyamata azikwanje amene anali very very notorious. Aliyense m'Malawi muno amakhala wamantha. Ndipo funso nkumazifunsa nkumanena kuti, kodi zimene amapanga aja azikwanje ndi zimene zapanga inu a DPP zulo, kutuma anyamata ndikupita ndikukachita terrorize MBC, apolisi ali konko, ndikupita pakana live air ndikumuchita force munthu kuti apepese ku mtundu wa Malawi, imene ja zikusiyana pati? And moreover, imene ja ndiye treason and zikusonyeza kuti m'Malawi munomo muli lawlessness, chifukwa ngati anthu analoledwa ndikukafika ku MBC, kumene ndi kuli national radio, national TV, ndikukafika pa air live, ndi chimozimozi kulanda bomatu. And apapa anthu amene wanayenera kumangidwa, kusonyeza kunena kuti nchimozimozinso anthu ena akanabwera munomo zigawenga ndikuzabwera ku MBC kujako akanakhoza kulanda boma linolo, chifukwa akati boma kapena ziko lalandidwa, amayamba kulanda national TV ndi national radio. Izizi inu anyamata amene munapita kumeneko kapena akuluakulu ena a DPP amene zikukukhuzani, ngati mukuona kuti zimene mwapanga zija ndi zabwino, ngati ena amene alipo akukuyimbirani m'manja ndikumakuyimbirani mafoni ndikumakuwuzani kuti aphwanga mwapanga bwino, imene imeneyo we can call it stupidity at its best. Ndikuziwa kuti mukwiya kwambiri. Inde, mukuyenera mukwiyedi, chifukwa ine sinimasekerera manyaka, kusekerera zopusa. Inuyo a DPP, mukumbukire kunena kuti kalekalero chimene munatulukiranso mboma ndi nkhani ngati imene iyi. Anyamata amene amatchedwa kuti makadeti atafikapo, are you really serious? Mukufuna anthunso abwerere konkuja? And mukanadziwa mmene ziko lasangalalira atawina Professor Arthur Peter Muthalika, siku limeneja kumakhala ngati anthu alowa New Year's Day m'Malawi muno. Kwina kulikonse kunali chisangalalo, osakhala chisangalalo chongobwera tuya, kubwera kuti alese amasangalala kuti tathana naye Lazarus Chakwera komanso anyamata ake atera azikwanje. Ndiye inu mwalomo kuti mupange politics in a different way, muyendese ziko li, anthu amve kukoma, aliyense m'Malawi muno azikhalamo mopanda mantha, mukufuna mubwererenso momuja? Iyi mukuyiyambayi mupereka pressure kwambiri kwa President Professor Arthur Peter Mutharika, amene watenga direction yabwino. Ukamayimvesera speech ya Professor Arthur Peter Mutharika, mmene amalankhulira kuja ku stadium, aliyense m'Malawi muno anali okondwa, ndipo aliyense anali ndi chiyembekezo, chifukwa anali mawu amene anali ndi welfare komanso anali ndi hope. Amalawi amene anasala pang'ono kumwalira anazuka siku limene lija. Ndiye inunso mukubwera kuti muyambe terror, mukubwera kumayamba kupanga zinthu zosokoneza. Zimene mwapanga zija, ngati boma lili di boma, likuyenera kuti anthu amene aja amangidwe, chifukwa imene ija ndi treason. Kukachita capture state radio, state TV, that is treasonous, ni nkhani yoopsa kwambiri. And inuyo anyamata akuluakulu aku DPP, you need to discipline these guys, chifukwa ndiye mwayamba mofulumiratu. Ndiye bolatu omwewo tu a MCP wo, azikwanjewo, anayamba mochedwerapo. Ndiye kuti solo m'Malawi muno titi tinati tiyambe mademo, ndiye muphatu anthu ambiri. Izizi zikuyenera zichitidwe condemned in the strongest terms, chifukwa iyi ndiye, tiye tinene chilungamo, Kasakulu sitikumuyikira kumbuyo. Kasakulu anafika pa personal kuchita attack President Mutharika za personal, and amene ujayo mukanakhala inu madolo, mukanamusiya yekha achite resign, chifukwa zili ngati kumugwira mkazi akupanga chigololo koma osamukalipira, osamunena china chilichonse, kumangokhala naye, akaphika sima ndikumadya, ekha amathawa. So pano inu mukanamusiya Kasakula uja, chifukwa ali ndi contract ya 20 pakana 2027. Yekha akanaona kuti, ah, panopa ine ndingochita resign, malo ano sipakwathu. Koma zimene mwapanga zija mwalakwisa kwambiri, kulakwisa. Kaya mukufuna kuti mabwana akutameni, kaya mukufuna anthu akuchemerereni, koma zimene zija mwapanga inu anyamata a DPP, makadeti akhaya a DPP, mwapanga zinthu zolakwika kwambiri. And immediately ma authorities anayenera anthu amene ajawo tikunena panopa akhale ali m'manja mwachani, mwa polisi, akayankhe milandu. So kairo mwina alipo ena anthu ena achi akuluakulu amatuma anthu ngati amenewa, chifukwa tu aja olo azikwanje aja ankazunguza ku Malawi kunoko a MCP ajatu amatumatu ndi akuluakulu enanso kuphatikizako polisi. Chimodzimodzinso apapa, mukamvesera nkhani akukuwuzani kuti Kasakula driver ache sanabwere, wa security sanabwere, komanso pamene paja pamakhala apolisi ndi mfuti. Zinatheka bwanji kuti zinthu zimenezi zikachitikire nthawi imodzi? Apolisi amfuti palibe, driver osabwera, wa security osabwera, kusonyeza kuti this thing was prepared. Anthu anachita kukhala pansi ndi kukambirana. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti m'Malawi muno anthu anasukusula. Malawi walero si Malawi wazulo. Anthu anakulandirani inu a DPP, anthu mukapanga masewera anthu ayamba kukusikani. Izi ndilibe nazo ntchito, chifukwa ndikuziwa kunena kuti ena muyamba kuyimba mafoni kumandiopseza, kumanena kuti ndalakwisa, ndikanakuchitani consult, ndichite ndifunse chilungamo. Chilungamo chachani? Chilungamo nchonena kuti makamuchita harass Kasakula ndikumuchita force kuti apite pa TV akachite apologize, munthu kuoneka kuti anali ndi mantha. Ah, andinso Kasakulayo akanakhala ineyo, nthawi yomwe ija ndikanalankhula zimeneja ndikuwawuzanso kuti I have resigned, chifukwa moyo wanga uli pa chiopsezo. Zimenezi zitheretu, and sizikufunikira kuti zizichitikanso muno m'Malawi, ayi. Are you really serious, inuyo a DPP? Mwayiwalira kumene mukuchokera? Enanso ndi awachita kuchikwawa, ati anyamata a DPP kupita padyeratu paja ndikukamenyapo anthu, ati kulanda migodi, ndikumaopseza anthu kuti ife ndi a DPP achinyamata, migodi yapano ndi yathu. Chimodzimodzinso kulimbi. Izizi izi zowasiya anyamata ndikumapanga zimene zizi, khalidwe lonyasa, osachita temuli, siku lina muzalira. Izi mukuwaonawo akunyera mmagalimoto a MCP wa awa, a spokesperson akukana kuti sizoonawa, it is a sign yolira kuti anthu aja zinthu zaavuta. Musatenge kukondwa kwa lero ngati kwamuyaya. Inunso muzakumana nazo zangati zimenezi ngati simusamala. Ngati DPP sisamala, prophecy yanu ndi iyi, 2030 mukutulukanso mboma. Munayenera mukhale anthu opanga zinthu zamachawi komanso zinthu zoganiza, zinthu zosamalira kwambiri. Musamale kwambiri pa ulamuliro umenewu. Anditu mukupanga zosiyana ndi professor atu. Professor amene akupangira ndale zace akuoneka kuti wabweratu kuzalamuliratu, wabwera kudzagwira ntchito. Izi mukupanga izi, mumpalamulira matendevu, mumpasa pressure munthu ujayo, mumputira matenda munthu ujayo. President wabwinobwino and asogoleri watu nthawi zina mwina zimachitikazi samaziziwatu, amangomva zitachitika. Koma I know Professor the way I know him, yeah, I think akuyenera kuti apereke ma disciplinary measures. Anthu amene wawa amangidwe, chikhale chipani choyamba chisanzo kuti anyamata akamapanga zopusa azimangidwa, chifukwa atakhala kuti anthu amene akapanga zopusa ndikumangidwa ndikukalipiranso okha milandu, uchisiru umene sibwezi pano ukuchitika munomo mMalawi, uchisiru wa uchisiru. Chifukwa Kasakula ujayo anali kuntchito kwake, ndipo zimene mwapanga zijazo ndi zinthu zosaloledwa m'malamulo a ziko linolo. That is why tikunena kuti anthu awawa akuyenera kuti amangidwe. Nkhani yachiwiri imene ndabwera nayo lero ikuchokera kwa anthu osiyanasiyana m'Malawi muno kuwadandaulira a ESCOM. A ESCOM, katangale wache tsopano wafika pena. Anthu akuti magesi akazima, malinga ndi ma prepaid wa, kuti ayimbire a ESCOM abwere, akumafuna ndalama. Kuli katangale wopsa, makamaka madera ngati Kudwangwa, Kunkhotakota, Bulantaya, Zomba, Phalombe. Koseku anthu akudandaula kunena kuti akayitanisa a ESCOM kuti azathandizire nkhani ya magesi, a ESCOM aja akuchita demand ndalama. Even mBlantaya mo, mukameza area, banja lina magesi anazima chaku kwa Zagafuko. Kuyitana a ESCOM, akunena kuti mupereke kaye 40,000 ndiye tibwera tizakukonzereni magesi. Uku kwanyezerera ku Phalombe uku, anthu akumapereka ati ma 50,000, ma 200,000 kuti a ESCOM azakonze magesi. Ukuku uku Kunkhotakota, Kudwangwa, kuti munthu wayitanisa kale magesi, walipira, kuti azakuyikire, ati uwapase matumba a mpunga 100, iye ayi, mutipase 150,000. Kusonyeza kuti ku ESCOM kuli katangale woopsa. Anthu akudandaula magesi, anthu sayenera kuti alipira, azilipira ndalama zina zapadera akafuna kuti akonzeredwe. It is our right to have electricity in a democratic country like Malawi. So inuyo a DPP, malo mokuti muzilimbana ndizi, mukulimbana ndi zinthu zimene ziti zikuonongereni mayina, zimene ziti zikuonongereni mbiri, zimene ziti ziaonongere kapena kupereka pressure kwa atsogoleri anu. Tapangani ndale za civilization, ndale za civilized, ndale zosonyeza kuti Malawi akusintha tsopano. And inuyo munayenera kuti mupange ndale za decent, osakhala zimene mukupangazi. Nkhani yomaliza lero ndiyokhuzana ndi ku NEEF, kumene kukupangika zinthu zonyasa kwambiri. Ngakhale kuti aboma anayimisa ma operations a NEEF, m'mizimu a NEEF akuyendayendabe ndikumalanda katundu, ndikumapanga anthu nkhanza. Chikhalirenicho boma linapereka directive kunena kuti anthu ogwira ntchito za NEEF ayime, koma tikunena panopa a NEEF akupita madera ngati kuMulanje, kuThyolo, ku kuchani uku, kuNsanje, kuZomba, ndikumalanda anthu katundu and osapasanso anthu amalisiti. Akatolera ndalama, ndalamazo zikulowa muthumba mwawo. Komanso tikunena pano alipo mabungwe ochuluka kwambiri, magulu a anthu amene anapereka chikole ku NEEF chaka chino cha 4, chaka pakana 5 zatha zaka osapasa ndalama zawo. Chikhalirenicho anthu anatengedwera chikole. Kodi tsopano funso nkumafunsa kuti, kodi anthu amene wamuna atengera ndalama zawowa, ngongole iji azatenga liti? And ngongole ya ku NEEF imapasidwa anthu amakamaka andale, imayenda mma party lines, chipani cha MCP. Olo mwaone ogwira ntchito ku NEEF, even pa district level, regional level, amatengana okhaokha. Enanso kuti alibe ma qualifications, amawatenga ndikukawalemba ku NEEF. Panafunikanso inu a DPP, pamene za uchisiru zizikupangika izizizi za nyengo ya Kasakula iyi, zimene zimuzisiye, muyang'ane kwambiri ku NEEF iko, muyang'aneko kumene kuchako kukuchitika mabomba okula, mabomba akuluakulu, mabomba, kukubedwa zinthu, kukubedwa ndalama. Akuba anthu aja muzina lonena kuti munapereka 7 days Yokuti president adikirire pakana azalumbirisidwe. Munaperekanso period yonena kuti zisankho zizaulusidwe yayikulu. Zimenezi ndi ku Africa sizikugwirizana. Ku Africa kuno ndi ziko losatukuka, dera losatukuka. Ku Africa kuno kuli uchisiru kwambiri. Zimene zitapangika madera ena ndi zomveka, koma osakhala ku Malawi. Mukuyenera musamale kwambiri. Bon Kalindo amene akundifuna, kaya ngati mwayamba uchifambawo, mundiyimbire foni pa 0 ma 9 2 365 ma 0 3 5. Ine ndine mwana woopsa kwambiri, ndalimbana ine ndi anthu woopsa kwambiri, osakhalanso inu ya mwayamba uchisiru wa uchisiru. Izizizi mukapitiriza mukagwera m'madzi. From Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.